بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. Тахана вай Дала мукъалахь Андалус тарих дӀайолор ю юьхьанца дуьйна. Уггар хьалха Андалус тарих йийца вай дӀадоьлладаллий, бусулба нах Андалус хьаяккхар муха хилла, вай дика тӀаьхьакхуьур долуш, оцу заман чохь Къилбаседа Африкехь хьал муха хилла хаа деза вайна, хӀунда аьлча бусулба нах Андалус хьаяккха Къилбаседа Африкера дӀабахана, Къилбаседа Африканий, Андалусний юккъехь, и цхьа Гибралтарский пролив йоцург, кхин хӀумма а йоцуш, иштта ул-уллехь Ӏуьллуш ю уьш. Къилбаседа Африке ислам 23-гӀа хиджри шарахь чудаха доладелла, амма бакъду Къилбаседа Африкехь ислам чӀагӀ ца луш, хаза нехан санна дуккха а шераш дийлина, 70 шо герга хан яьлла цигахь ислам чӀагӀ ца луш. Оцу заман чохь Къилбаседа Африкехь Ӏаш цхьа даккхий тайпанаш хилла, барбар аьлла цӀе йолуш. И тайпанаш бусулба дин тӀера хаза нехан санна чӀогӀа дукха дӀадуьйлуш хилла уьш, шаьш бусулба дин тӀелаьцначул тӀаьхьа юха бусулба дин тӀера дуьйлуш хилла и тайпанаш. И бахьана долуш оцу тайпанашний, бусулба наханий юккъехь дукха тӀемаш лаьттина. ТӀаккха тӀаьххьара а 95-гӀа, 6-гӀа шерашкахь Муса ибн Нусайр бохуш волу табиӀиний карах ислам дин чӀагӀделла Къилбаседа Африкехь. ТӀаккха Муса ибн Нусайр мила хилла аьлча, иза ша табиӀинех ву, цхьаболу асхьабашкара дийца а дийцина цо, цуьнан да Нусайр бохуш хилла, жима волчу хенахь Ирак агӀор цхьана килсан чохь шайн керста Ӏилма Ӏамадеш, Инжил Ӏамадеш, шайн керста дешарш доьшуш Ӏаш хилла иза. ТӀаккха Ӏайнут-Тамар аьлла цӀе йолуш болу тӀамехь Халид ибн ал-Валид бусулба нехан коьртехь волуш хилла болу оцу тӀамехь бусулба нахана кара веана иза. Иза а веана, цуьнца вайна гӀараваьлла вевзаш волу табиӀиний да Мухьаммад ибн Сирин аьлла вайна вевзаш волу табиӀиний да Сирин а кара веана. Халид ибн ал-Валида, радияллаху Ӏанху, ислам дин кховдийна цаьршинга, ислам дин хьехна цаьршинга, тӀаккха и дин даг чу а дижина, и дин дезаделла бусулба дине веана и шиъ а. ТӀаккха Нусайр ша бусулба дине веача, ислам дин Ӏамадеш къахьоьгуш, Ӏелим стаг хилла цунех, хаза нехан санна буьрса майра муджахид хилла цунех, тӀаккха бусулба пачхьалкхехь цхьа йист хьа а лаьцна, цхьа маьӀиг хьа а лаьцна, къахьега дӀаволавелла, волуш даржашкахь сов волуш, МуӀавия ибн Аби Суфьяна эскарий коьртий хӀоьттина тӀаьххьара. ТӀаккха хӀокхуьнан кӀанта, Нусайри кӀант Муса, халифий берашций, амирий берашций хьалакхиъна, цара доьшург деша а доьшуш, цара Ӏамош дерг Ӏама а деш, цаьрций хьалакхиъна. ТӀаккха Муса ша воккха хиллачул тӀаьхьа, ша кхиъначул тӀаьхьа, шен да санна цхьа йист хьа а лаьцна дӀаволавелла къахьега, АллахӀан новкъахь къахьега дӀаволавелла. Волуш даржашкахь хьалаволуш, шен да санна Мисра агӀор долу бусулба нехан эскарий коьртий хӀоттийна иза. Мисрехь оцу хенахь паччахь Ӏабдул-Ӏазиз ибн Марван хилла, Ӏабдул-Малик ибн Марвани ваша. Юха цул тӀаьхьа дукха хан ялале, йолла Африке коьртий хӀоттийна Муса ибн Нусайр. ТӀаккха ша оцу Африке коьртий хӀоттийча, Муса ибн Нусайра, рахьимахуллахӀ, ойла йина, оццул дукха, оццул сих-сиха нах бусулба дин тӀера дӀабийлар бахьана хӀун ду те аьлла ойла йича, цунна шел хьалха бусулба дин дохьуш Африке баьхкинчара дина шиъ гӀалат карийна. Муса ибн Нусайр валий, цул хьалха бусулба дин кхайкхош, цигахь тӀемаш беш лелаш хилларг Ӏукъбат ибн НафиӀ бохуш ву. ТӀаккха цара Ӏукъбат ибн НафиӀа, цуьнца хиллачара а дина цхьа ши гӀалат карийна. Цунна уггар хьалхара дерг Ӏукъбат ибн НафиӀ, цуьнца болу муджахидаш, уьш хаза нехан санна чӀогӀа сиха мехкаш хьадохуш, чубоьлхуш хилла уьш. Шайн бакъаш лар ца деш, дукха сиха хьадохуш, дукха кӀорга чубоьлхуш хилла уьш. Иштта Ӏукъбат ибн НафиӀ вен вийна цара, иштта кӀорга чу вахханчохь дин тӀера а бевлла, го бина, иштта вийна цара Ӏукъбат ибн НафиӀ. ШолгӀа долу гӀалат хӀун ду аьлча, Къилбаседа Африкехь болу нахана ма-дарра бусулба дин Ӏамадина ца хилар, оцу нахана ма-дарра дин царна девзина ца хилар хилла. ТӀаккха Муса ибн Нусайр, рахьимахуллахӀ, и ши гӀалатах ларвелла, хаза нехан санна чӀогӀа сих ца луш, миллийша къахьега дӀаволавелла и Къилбаседа Африкехь. Ша цхьа мохк хьабаьккхича, оцу махкахь шен ког чӀагӀбаллалц кхин мохк хьабаккха дӀавоьдуш ца хилла иза. ТӀаккха Шамерий, Хьиджазерий табиӀинаш хьабалийна цо, Къилбаседа Африкехь болу нахана бусулба дин цара Ӏамор долуш. ТӀаккха нах шайна ма-дарра бусулба дин девзичи, и бусулба дин дезаделла царна, и бусулба дин дезаделчи, тобанашкахь бусулба дине баьхкина цигара нах. ТӀаккха Муса ибн Нусайр, рахьимахуллахӀ, Къилбаседа Африкехь шен ког чӀагӀбелча, АллахӀан дешан ойла ваьлла иза: «قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة». Аша тӀом белаш шайна гергахь болуш болу керстанахций, шуьгахь шогалла а карайойла царна бохуш долу АллахӀан дешан ойла ваьлла иза. ТӀаккха Къилбаседа Африка дӀаяьлча, шена уггар гергахь болу керстанехан мохк, иза Андалус карийна цунна, тӀаккха Андалус схьаяккха негат кхолладелла цуьнан. Андалусний, Къилбаседа Африканий юккъехьа, вай хьаха ма-дарра, цхьа Гибралтарский пролив ю, и пролив дӀаяьллачул тӀаьхьа Андалус мохк бу. ТӀаккха оцу пролив уллехьа, оцу хӀорда йистехьа шиъ порт ю, Себта олуш я, ТӀанжа олуш я. И Себта олуш йолу порт бусулбанех схьаяккха йиссина хилла, амма бакъду ТӀанжа порт бусулбанех керахь хилла, и Себта олуш йолу порт а хӀинца а схьаяккхаза керстанеха керахь хилла. Цундела и меттиг кхераме йолу дела, и ТӀанжа олуш йолу гӀала коьрте Муса ибн Нусайр, вайн массарна а бусулба тарихехь гӀараваьлла вевзаш волу ТӀарикъ ибн Зияд хӀоттийна цо. ТӀаккха Андалус схьаяккха Муса ибн Нусайрна новкъарло еш дуккха а хӀуманаш хилла, дуккха а халонаш хилла Андалус схьаяккха. Царах уггар хьалхара йолу новкъарло, уггар хьалхара йолу хало иза бусулба нахехь кхачам болуш хӀурда кеманаш дац, оцу хӀордел дӀа дехьа бовла. ХӀунда аьлча бусулба нехан тӀемаш дукхах дерш шадерш лаьтта тӀехь хилла ду, церан хӀорда тӀехьа цхьа кӀеззиг тӀемаш бен хилла а дац, Зату Савари бохуш болу тӀом санна, я Къубрус схьаяккхуш хилла болу тӀом санна. Цундела бусулба нахехь кхачам болуш хӀурда кеманаш дац. И цхьа новкъарло ю. ШолгӀа йолу новкъарло, иза Андалус малхбалехьа цхьа гӀайренаш ю, Балерийские острова олуш долу островаш ду, и островаш керстанех керахь ду. Нагахь санна Муса ибн Нусайр Андалус чу водахь, и гӀайренаш а хӀокхунна букъа тӀехьа юьсуш ю, цундела Муса ибн Нусайр, рахьимахуллах, хьалха дӀабаханчеран гӀалат шегара дийлийта лууш вац, и гӀайренаш керстанех керахь йолуш Андалус чу ваха лууш вац иза, цундела и новкъарло а, хӀуъа дина а, дӀаяккха езаш ю Андалус чу вахале. КхоалгӀа йолу новкъарло, вай хьахийна йолу и Сабта олуш йолу порт а, и Сабта олуш йолу гӀала, иза а керстанех керахь ю, нагахь санна Муса ибн Нусайр Андалус чу водахь, и гӀала а нийсса букъа тӀехьа юьсуш ю. Оцу гӀалан коьртехь волу паччахь Юлиан олуш цӀе йолуш паччахь хилла, хӀинца Андалусехьа волуш волу Лизрикъ аьлла цӀе йолуш волу паччахь цӀийний хаза нехан санна чӀогӀа вон юкъаметтиг йолуш хилла и шиъ, чӀогӀа мостагӀалла а хьагӀ хилла цаьршинна юкъахь, амма бакъду Лизрикъел хьалха дӀавахана волу ГӀайтӀаша аьлла цӀе йолуш волу Андалус паччахь цӀийний чӀогӀа дика юкъаметтиг йолуш хилла ву Юлиан. ХӀинца волуш волу паччахь цӀийний цуьнан юкъаметтиг вон ялахь а, цаьршинна юкъахь мел доккха мостагӀалла далахь а, бусулба нах Андалусе чу бахча, оцу Лизрикъ цӀийна берта а вахана, букъа тӀехьа ша тӀелата а кхерам бу Юлиан, шен динехь волу стаг цӀийний берта ваха тарло. Цундела и букъа тӀехьа а витина, Андалусе дехьавала лууш вац Муса ибн Нусайр. ЙоьалгӀа йолу новкъарло, Муса ибн Нусайра цӀийний хьабаьхкина болу муджахӀидаш, уьш ша йолу Къилбаседа Африка мел ю дӀасабаьржина кӀезиг ницкъаш бу. Шеца хьабаьхкинарш шаберш хьаэцна Андалус чу ваха аьтто бац цуьнан, хӀунда аьлча юха а цигара къаьмнаш дин тӀера девлла дуьхьал довлий ца хаьа, тӀаккха хӀокхунца хьабаьхкина берш хаза нехан санна кӀезиг ницкъаш бу. И кӀезиг ницкъаш эцна Андалус чу водахьа, Андалус хьаяккхалой ца хаьа. ПхоьалгӀа йолу новкъарло, Андалусехь долу керстанех эскар хаза нехан санна доккха эскар ду, хаза нехан санна онда ницкъ болуш эскар ду. ЯлхалгӀа йолу новкъарло, Андалус латта бусулба нахана девзаш дац, цӀеллиг цӀа бусулба нах хилла латта дац иза. Бусулба нахана хабарш хезаш хилла, лаьмнаш долуш латта ду иза, дукха хиш долуш латта ду иза бохуш, иштта хабарш хезаш хилла, амма бакъду бусулба наха шаьш цӀа а хилла латта ца хилла иза. Иза а хаза нехан санна йоккха новкъарло ю. Амма бакъду Муса ибн Нусайр оццул новкъарлонаш йоллушехь, оццул халонаш йоллушехь, кӀадо а ца еш, мало а ца еш, Андалус хьаяккха сих ца луш, кечам бан дӀаволавелира. Уггар хьалха цо динарг и хӀурдкеманаш дан дӀаволавелира. Цул тӀаьхьа порташ ян дӀаволавелира иза. Масийтта порт йира цо. Уггар гӀараяьлларг цо йина портех иза Ал-Кхайраван олуш йолу порт ю, Ал-Кхайраван олуш йолу гӀала. Кхайраван олуш йолу гӀала Ӏукъбат ибн НафиӀ йина гӀала хилла иза. Оцу гӀалахьа Муса ибн Нусайра, рахьимахуллахӀ, Ал-Кхайраван аьлла цӀе йолуш йолу порт йина. Оцу хӀурдкеманаш даро, и порташ яро хаза нехан санна дукха хан дӀалаца тарло, амма бакъду Муса ибн Нусайр дог-ойла хаза нехан санна чӀогӀа лекха йолуш вара. Оццул яккхий халонаша шен бӀаьргаш чохьа кегий гуш вара, цундела АллахӀана тӀе болх биллина, Андалус хьаяккха къахьега дӀаволавелира иза. ТӀаккха цул сов Къилбаседа Африкехь болу нахана къаьсттина йолу мажлисашкахь ислам дин Ӏамо, динехь уьш кхин а совбаха дӀаволавелира иза, царах тобанаш вовшахтуьйхира цо, Андалус хьаяккха чугӀор долу эскар оцу барбарех вовшахтуьйхира цо. 5-6 шарахь Муса ибн Нусайра, рахьимахуллахӀ, хаза нехан санна чӀогӀа къахьийгира оцу нахаца, Андалус схьаяккха хаза нехан санна чӀогӀа кечам беш къахьийгира цо, тӀаккха дукхах долу эскар барбарех вовшахтуьйхира цо, Андалус схьаяккха чугӀор долу эскар дукхахдерг барбарех дара. ТӀаккха оцу эскар коьрте ТӀарикъ ибн Зияд хӀоттийра цо. ТӀарикъ ибн Зияд ша Ӏаьрбо вац, иза ша барбарех ву иза, вай хьаха ма-дарра, амма бакъду, тӀеман говзалла а, АллахӀах кхерар а кхечарел дукха долуш ву иза. Цундела Муса ибн Нусайра Ӏаьрбо вацахь а, цуьнан говзалла а йолу дела, АллахӀах кхерар цуьнан сов долу дела, Андалус схьаяккха чугӀор долу эскар коьрте хӀоттийра иза. ТӀаккха цул сов ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ, барбарийн мотт хууш ву иза, ша барбарех ву иза, тӀаккха Ӏаьрбойн мотт хууш ву иза, тӀаккха барбаршца а, Ӏаьрбошца а юккъера мотт бу цуьнан, цундела ТӀарикъ ибн Зияд коьрте хӀоттийра цо. ТӀаккха диълагӀа долу хӀума цо динарг, Муса ибн Нусайро динарг, и Жузур аль-Бильяр олуш йолу гӀайгӀайнаш, и Балерийские острова олуш йолу и островаш вахана, уьш схьадехира цо, керста нахера схьа а даьхна, уьш бусулбанех пачхьалкхах дӀатуьйхира цо, хӀунда аьлча шена букъ тӀехьа уьш дуьссур доцуш ша Андалус чу вахча. И ша йолу новкъарлонаш шена хьалхара цо дӀаяьхнашехь, Муса ибн Нусайро оццул дукха къахьегнашехь, кхин а халонаш йиснера цуьнан новкъахь. Царах и Сабта олуш йолу гӀала а ю, Юлиан коьртехь волуш йолу. ТӀаккха Муса ибн Нусайро хӀордкеманаш динашехьа, тӀаккха а кхачам болуш дац хӀордкеманаш. ТӀаккха Андалус латта а дац хӀинца а бусулба нахана девзаш. И халонаш хӀинца а йиснера Муса ибн Нусайран новкъахь. Амма бакъду Муса ибн Нусайро шега хьегалуш долу къа шадерг цо хьегча, шега далуш долу, шен керахь долу бахьанаш шадерг цо дича, кхин цуьнан дан цхьа а хӀума ца дисча, эццахьа АллахӀа гӀо деара Муса ибн Нусайран цунна ца моьттучу агӀор. ГӀо мичара деара аьлча, оцу Сабта олуш йолу гӀала коьртехь волу Юлиан, вай хьаха ма-дарра, хӀинца волуш волу Лизрикъ аьлла цӀе йолуш волу паччахьций юкъаметтиг хаза нехан санна чӀогӀа вон йолуш ву. Цаьршинна юккъехь чӀогӀа хьагӀ ю, цаьршинна юккъехь чӀогӀа доккха мостагӀалла а ду. Лизрикъ олуш волу паччахьо шел хьалха дӀавахана волу паччахь вен иштта коьрте веана ву иза, ГӀайтӀаша аьлла цӀе йолуш хилла цул хьалха дӀавахана волу паччахь. Оцу ГӀайтӀаша бераша хӀокху Юлиане гӀо дехна оцу Лизрикъан дуьхьал тӀом бан гӀо де шайна, шайгара рицкъанаш хьадаьхна цара, шайн даьхнаш хьадаьхна цо аьлла. Амма бакъду хӀокху Юлиане Лизрикъан дуьхьал вала ницкъ бац, Лизрикъаца тӀом бан ницкъ бац. Цул сов и Лизрикъа хаза нехан санна чӀогӀа шен къам вахьтаӀийна, хаза нехан санна чӀогӀа яккхий налогаш йохуш нахера, и къам къел дахийтина ша зовкъ хьоьгуш Ӏаш ву, къам хӀаллакдеш дерг ву иза. ТӀаккха и ша йолу ойланаш коьрта чу яьккхина волу Юлиано нах бохуьйту ТӀанжа-гӀале, ТӀарикъ ибн Зияд волчу хабар оьций нах бохуьйту цо, ша Сабта-гӀала а дӀало шуна, ша Андалусе дехьа довла кхачам болуш хӀордкеманаш а дохкуьйту шуна, Андалус латтанех лаьцна кхачам болуш шуна информаци ло ша аьлла, иштта хабар оьций нах бохуьйту цо. ТӀаккха и кхо хӀума цо дича бусулба нахана хьалхара массо а новкъарло дӀайолуш ю Андалус схьаяккха. Амма бакъду Юлианана оцу кхаа хӀуманна дуьхьал хӀун дезаш хилла аьлча, шена оцу кхаа хӀуманна дуьхьала и ГӀайтӀаша олуш волу, вукху Лизрикъо вийна волу паччахье шен долахь хилла долу рицкъанаш, цуьнан даьхни деза шена олу цо. Цуьнан даьхни цигахьа 3000 йоккха беш хилла цуьнан Андалусехь йисина, ГӀайтӀаша олуш волу паччахье, хӀинца Лизрикъо хьаяьккхина. И 3000 беш еза шена оцу хӀуманашна дуьхьал олу цо, оцу Юлианца. ТӀаккха ТӀарикъ ибн Зияд чӀогӀа гӀадвоьду, хӀунда аьлча ТӀарикъ ибн Зияд, я Муса ибн Нусайр, я бусулба нахах цхьа а цига дуьненан рицкъ лаха воьдуш вац, я дуьненан даьхни дезаш боьлхуш бац уьш, амма бакъду цигахь болуш болу нахана бусулба дин дӀакхачадан, бусулба дин довзийта дӀабоьлхуш бу уьш, цундела дуьне хаза нехан санна чӀогӀа кӀезиг мах болуш ду бусулба нехан дегнаш чохь. Цундела ТӀарикъ ибн Зияд чӀогӀа гӀадвоьдий, сихха Къайраване дӀавоьду Муса ибн Нусайр волчу. Эцу хенахьа Къилбаседа Африка столица Ал-Къайраван хилла, Муса ибн Нусайр Къайраванехь хилла. ТӀаккха Муса ибн Нусайр волчу дӀа а воьдий, цо и хабар Муса ибн Нусайрах дӀатуху. ТӀаккха Муса ибн Нусайр, рахьимахуллахӀ, чӀогӀа гӀадвоьду оцу хабарна. ТӀаккха Муса ибн Нусайро Ал-Валид ибн Ӏабдул-Малик волчу сихха кехат дохьуьйту и хабар дуьйцуш. ТӀаккха Ал-Валид ибн Ӏабдул-Малика бакъо ло Муса ибн Нусайрана Андалус чу ваха, амма бакъду цо цунна цхьа бехкам хӀоттабо. Оцу Юлианас Андалус латтанех лаьцна хьан елла йолу информацина тӀе ма товжа, айхьа Андалусе нах бахийтий, цхьа бусулбанех тоба а яхийтий, айхьа таллалца цо дийцинчунна тӀе ма товжа, хӀунда аьлча цо тешнабехк беш хила а тарло аьлла, иштта и бехкам хӀоттабо цо. ТӀаккха Муса ибн Нусайра, рахьимахуллахӀ, 500 стаг вовшах а тухий, церан коьрте ТӀариф ибн Малик хӀоттавой, ТӀариф ибн Малика а ша барбарех ву. барбар тайпанех стаг ву. 91-чу шарахь и тоба дӀайохуьйту цо Андалусера. Андалус латта талла дӀабохуьйту цо уьш. ТӀаккха ТӀариф ибн Малик Андалусе дӀа а воьдий, цигара латта талла а толлий, цигара латта довза а девзий, бусулбанех эскар вахьдуссур долу меттиг талла а толлий, хьавогӀу, цхьа а зе-зулам доцуш юхане хьавогӀу ТӀариф ибн Малик. ТӀариф ибн Малик хьакхаьччул тӀаьхьа Муса ибн Нусайра кхин а дуьззина цхьа шо доккху цо Андалус чу ваха кечам беш. Оцу шарахь Муса ибн Нусайра 7000 муджахид вовшахтуху цо. Андалусехь долу керстанех эскарш хаза нехан санна чӀогӀа даккхий дукха ду, Мусас 7000 муджахид вовшахтохна Андалус чу вахийта. ТӀаккха бусулбанех эскар 92-чу шарахь ШаӀбан баттахь Андалусе дӀадехьадала долало, дӀадехьа а довлий, тарихехь ТӀарикъ лам аьлла бевзаш болу лам улле вахьа буьсу уьш. Юха оцу лам уллера Аль-Джазиратул Хадра аьлла цӀе йолуш йолу метте дӀадехьабовлу уьш. Цига дехьабевллачул тӀаьхьа Андалусера шайн доза лардеш йолу тобанна тӀекхочу уьш. Оцу тобанна тӀе ма кхаьччахь, ТӀарикъ ибн Зияда ислам кхайкхам бо цаьрга, ислам дин чу дуьйла, шу дине дагӀахь, тхуна тӀаьхьа дерг тӀаьхьа ду шуна, тхуна дерг шуна а ду, шу долу даьхни, рицкъанаш шу карахь Ӏадда а дуьту оха, нагахь санна цунна шу реза дацахь, джизйат ло, аша джизйат лахь а, шу долу даьхни а, рицкъанаш шу карахь Ӏадда дуьту оха, нагахь цунна а шу реза дацахь, тхоьца тӀом бан деза шу, кхо де хан ло оха шуна аьлла, иштта кхайкхам бо цаьрга ТӀарикъ ибн Зияда. ТӀаккха и керста нах яхьий а бовлий, ТӀарикъ ибн Зиядаца тӀом бан кечло. ТӀаккха ТӀарикъ ибн Зиядо тӀом бой, и тоба эшайо. ТӀаккха шаьш эшийча оцу агӀора Андалуса коьртехь волуш волу оцу керста стага сихха кехат дохьуьйту шайн паччахье, Лизрикъе. أدركنا يا لذريق, хӀай Лизрикъ, тхуна сихха тӀекхиалахь, فإنه قد نزل علينا قوم, боккъал тхуна тӀе цхьа къам деана, لا ندري أهم من أهل الأرض أم من أهل السماء. Уьш латта охӀланах бу те, я стигала охӀланах бу те, тхо тӀаьхьакхуьуш дац, иштта чӀогӀа тамашийна къам деана тхуна тӀе аьлла, иштта кехат дохьуьйту Лизрикъе, Андалус къилбехьа коьртехь волуш волу оцу керста стага. Керста наха, бусулба наха шайга бина болу оцу кхайкхамах хаза нехан санна чӀогӀа цецбевлла хилла, шу дине дагӀахь, шу долу даьхни, рицкъанаш шуна Ӏаддуьтуш ду, аша джизйат лахь, шу долу даьхни, рицкъанаш шуна Ӏаддуьтуш ду, бохуш оцу кхайкхамах чӀогӀа цецбевлла уьш, хӀунда аьлча цу тайпа политика, цу тайпа кхайкхам царна хӀинццалц гина бац. Царна хӀинццалц гинарг мохк хьабаккха чу веана волу стага, оцу махкахь мел долу дика хьа а оьций, оцу махкахь мел верг хӀаллаквой, вага а вой, вахьавиллий дӀабоьлхуш гина царна, амма бакъду, бусулбанех санна кхайкхам, бусулбанех санна политика царна хӀинццалц гина ца хилла. Цул сов бусулба нах буьйсанна дӀахӀиттина, ламазаш деш, вовшийн кӀеда-мерза болуш, сатесча, шайн долу дахар тӀом беш даьккхинчу санна къиза тӀемаш деш, иштта чӀогӀа тамашийна адамаш, шайна хӀинццалц гина доцуш долу адамаш гина царна, цундела чӀогӀа цецбевлла, иштта сихха кехат дахьийтина цара Лизрикъе. ТӀаккха кехат дӀакхаьчча, Лизрикъ чӀогӀа цецваьлла Ӏадийна, оьгӀазвахана, тӀаккха 100 000 стаг вовшах а тоьхна, эскар вовшах а тоьхна, сихха къилбехьа хьавеана иза бусулба нахаца тӀом бан. Ша вогӀуш хенахь шортта муллаш ялийна цо, тӀехь шортта машиш долуш, машех хьалайоьттина, и бусулба нах дӀа а бихкина, хьабалор ма бу ша, царах лай бер ма бу ша аьлла, чӀагӀо йина, сихха хьавеана 100 000 эскар далош шеца йина. ТӀаккха ТӀарикъ ибн Зияда, рахьимахуллахӀ, сихха кехат дахьийтина Муса ибн Нусайр волчу гӀо даийта шена аьлла. ТӀарикъ ибн Зиядаца верг 7000 стаг бен вац, цундела сихха кехат дахьийтина цо гӀо даийта шена аьлла. ТӀаккха Муса ибн Нусайра кхин а 5000 стаг ваийтина цунна, ТӀариф ибн Малик коьртехь волуш гӀон. ТӀаккха уьш хьакхаьчча, ТӀарикъ ибн Зияда тӀом бан шена атта хир долуш, шена тӀом бан дика хир йолуш меттиг лаха волавелла иза. Волавелча, тарихехь Вади Бирбат олуш йолу метте кхаьчча иза, оцу тогӀи чу кхаьчча иза. И муха тогӀи хилла хьуна аьлча, аьтту агӀор а, иштта букъ тӀехьаш а лам болуш, боккха лам болуш, аьрру агӀор а боккха Ӏам болуш меттиг хилла иза, хьалхашкахула бен тӀе ван цхьанна меттахь меттиг боцуш. Вахана ТӀарикъ ибн Зияд эцу метте дӀахӀоьттина, аьтту агӀор лам бу кхунна, тӀехьа лам бу кхунна, аьрру агӀор а боккха Ӏам бу, цхьанна агӀор а мостагӀчунна хӀокхунна го бан аьтто бац, нисса хьалхашкахула бен мостагӀчунна тӀе ван аьтто бац. Иштта оцу метте дӀахӀоьттина ТӀарикъ ибн Зияд мостагӀа хьаваре хьоьжуш. ТӀаккха цул тӀаьхьа дукха хан ялале веана Лизрикъ хьакхаьчна, шен 100 000 эскар коьртехь а волуш, дашо маьнгана тӀехь дӀатаьӀна а волуш, дашох хьалайоьттина тӀедоьхна духар долуш, тӀетиллина дашо корона а болуш, Иштта кура куьцехь веана Лизрикх хьакхаьчна. ТӀаккха Лизрикх хьакхаьчча 28-гӀа числохь мархий баттахьа, 92-гӀа шарахь хӀиджри, тӀом дӀаболабелла бусулбаний, керстаний юккъехь. ХӀокху шина эскаре хьаьжчун бусулба эскарах къахетар ло, хӀунда аьлча бусулба эскара 12 эзар бай вац, керстанех эскара 100 эзар ду. Бусулба нах кӀезиг болу дера, бусулба нахаха къахетар ло, амма бакъду хьо дика ойлерца хьаьжча долу къа а керста эскаре ду, хӀунда аьлча и хаза нехан санна чӀогӀа йоккха башло ю, шена лаа а лууш, АллахӀан новкъахь къахьега а лууш, араяьлла йолу тобанний, лаа а ца лууш, нуьцкъала такхийна араяьккхина йолу тобанний юккъехь. Хаза нехан санна чӀогӀа йоккха башло ю, шен уггар лекха лаам АллахӀан новкъахь дӀакхалхар болу тобанний, шен уггар лекха лаам маьрша а волуш, шен хӀусаме юхаверзар болуш йолу тобанний юкъахь. Хаза нехан санна чӀогӀа йоккха башло ю эхарт тобанний, дуьненан тобанний юкъахь. Лакхвина волчу АллахӀа боху шен сий долчу Къуръан чохь: «ولن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا». АллахӀа керстанахана буьтур ма бац некъ муъмин нахел тола. Иштта шина эскар юкъахь, бусулба эскарний, керста эскарний юкъахьа саца ца соцуш бархӀ дийнахь тӀом лаьттира, Ӏийда де а цхьаьна юкъа а догӀуша, керстанаха тобанашкахь тӀеӀенаш бара бусулба нахана, амма бакъду бусулба нах хаза нехан санна чӀогӀа собаре бара, шаьш АллахӀан елла йолу чӀагӀо ларъеш бара, тӀаккха АллахӀан бусулба нехан ийман бакъ хилар гича, церан собар гича, оцу беха тӀамехь АллахӀа бусулба нахах къинхетам бира, царна толам баларца, оцу тӀамехьа Лизрикх вийра, цуьнан эскара цхьадерг деддий, цхьадерг бусулба нахана кердеаний, цхьадерг дийний дӀасаделира. ТӀаккха бусулба наха шортта хӀонсаш ехира, оцу тӀамехь уггар коьртаерниг оцу хӀонсех говраш яра, хӀунда аьлча бусулба нехан эскара дукхахдерг шадерг бохург санна гӀаш дара оцу тӀамехь. И тӀом дӀабаьлча оцу тӀамехьа толам баьккхича бусулба нахана шортта говраш керкхечира. Бусулба нахеха 3000 муджахӀид дӀакхелхира оцу тӀамехь. Амма бакъду бусулба нехан дог-ойла хаза нехан санна чӀогӀа лекха яра, АллахӀа шена толам балар бахьана долуш, керстанехан дог-ойла хаза нехан санна чӀогӀа йоьхна эшна яра, керстанах Ӏадийна бара, цундела ТӀарикъ ибн Зияд, рахьимахуллахӀ, керстанах юханехь метта бахкале, юханехь царна чу са дале, сихха кхидӀа а Андалус схьаяккха дӀавахара иза, Ишбилия олуш йолу гӀалана тӀе вахара иза. Ишбилия олуш йолу гӀала Андалус къилбехьа йолу гӀаланех уггар чӀогӀа гӀала ю иза, амма бакъду шен чӀогӀа хиларе ца хьожуш, цо бусулба нахана хьалха шен неӀарш хьаяьстира, джизйат лур ю аьлла бусулба нахаций барт бира. ХӀокху Вади Бирбатера вай дӀа дехьа довлале, бусулба нехан тарихехь а, керстанехан тарихехь а, Европа тарихехь а хаза нехан санна чӀогӀа гӀардаьлла долу цхьа дийцар хьахор ду вай. ХӀун дийцар ду аьлча, ТӀарикъ ибн Зияда, рахьимахуллахӀ, ша Андалусе сехьаваьлча, Вади Бирбат олуш болу тӀом дӀаболабалале шен хӀурдкеманаш дага а дина, шен эскарна дуьхьал вирзина хутбат дина бах цо: «البحر من ورائكم والعدو من أمامكم». ХӀорд шу букъа тӀехьа бу, мостагӀа шуна хьалха ву, «فليس لكم نجاة إلا في السيف». Шуна кӀелхьардовла меттиг бац туьрехь бай аьлла. Иштта хутбат дина цо, кхидӀа а деха хутбат ду иза, шен эскар тӀаман карзах доккхуш, уьш юха ца бовлийта, иштта хӀума дина бах цо. Иза хаза нехан санна чӀогӀа гӀардаьлла ду, бусулба нехан тарихехь ду, иштта Европа тарихехь ду. ТӀаккха бусулба нехан тарих Ӏелим наха цхьаболчара сацадо и дийцар, цхьаболчара дохадо иза. РагӀиб ас-Саржани олуш волу дешдага и дийцар цкъа сацо мегар долуш дийцар дац иза, нийса дийцар дац иза, харц ду иза, бусулба нехан тарихан юккъе чудоьллина ду иза бах. Европа тарих Ӏелим наха бусулба нехан тарих юккъе чутаӀийна дийцар ду иза бах. Цо и нийса ца хиларна маситта бух хьабалабо цо. Уггар хьалхара болчун бух иза оцу риваята санад нийса яц бах цо, зӀе нийса яц цуьнан. ТӀаккха шолгӀа болу бух, нагахь санна ТӀарикъ ибн Зияда и хӀурдкеманаш дагийна хиллехьарий, Муса ибн Нусайрера далахь, я Ал-Валид ибн Ӏабдил-Маликера далахь а, оцу гӀуллакхана цхьа комментарий хир яра, уьш цхьаъ ца олуш Ӏийна хир бацара бах, хӀунда аьлча и хаза нехан санна тамашийна хӀума ду, коьртехь волу стага шен хӀурдкеманаш дагор бах. Цхьа а шеко йоцуш, Муса ибн Нусайрний, ТӀарикъ ибн Зиядний юккъехьа шаьш вовшах кхеттачул тӀаьхьа и хӀума хьахдеш къамел хилла хир дара цаьршинна юккъехь бах. я бусалбанех Ӏелам наха цхьа комментарий йина хир яра оцу белхан, мегаш ду иза, мегаш дац иза аьлла. Амма бакъду, оцу хӀуманех цхьа а хӀума тарихехь кхин деана дац боху, цхьаммо цхьа а дош аьлла оцу хьокъехь. КхоалгӀа болчун бух, и хабар даржийнарг, и дийцар даржийнарг Европа жайнаш ду боху. Европа тарих Ӏелам наха яздина жайнаш тӀехь даьржина ду иза боху дукхахдерг. ХӀунда аьлча Европа тарих Ӏелам наха тӀаьхьа ца кхиъна, 12 000 стага гӀаш говраш йоцуш, 12 000 стага, 100 000 стаг говраш цийний волу, шайн махкахь волу 100 000 стага эша муха вер ву, уьш тӀаьхьа ца кхиъна, цхьанний агӀор цаьрга и тида ца делла, цундела цара юкъадаьккхина боху иза. ТӀарикъ ибн Зияда шен хӀордкеманаш дагийнера, иштта шен эскарна хьалха дӀа а хӀоттина, иштта хутӀбат динера цо, тӀаккха цуьнан эскар кхин даха меттиг а ца хилла, шайн дахар шайн толамца доьзна долу дела, иштта тоьлла уьш, нагахь санна юхабовла царна меттиг хиллехь, тоххара юха а бевлла, дӀабахана хир бара уьш, боху боху цара. Цара и хӀунда боху аьлча, АллахӀа Къуръан чохь вахьйу йиллина йолу бусалба нахана правила шайна ца йовза дера боху цара иза боху. АллахӀа боху Къуръан чохь: «كم من فئة قليلة غلبت فئة كثيرة بإذن الله والله مع الصابرين». Мел кӀезиг тоба тоьлла яккхийчу тобанел а АллахӀан пурбанца, «والله مع الصابرين», АллахӀ собаре болчаьрца ву, боху АллахӀа Къуръан чохь. Цул сов бусалбанех тарихе хьаьжчунна, бусалбанех тарих тептарш кегийначунна дукха гур ду бусалба наха шаьш кӀезга а болуш, хазнех санна чӀогӀа даккхий эскарш эшийна хилар. ТӀаккха чӀогӀа тамашийна хӀума ду, бусалба нах совбевлчи, шайн мостагӀалла а уьш совбевлчи, уьш дукхах йолчу хьолехь оьшуш хилар. АллахӀа боху Къуръан чохь: «ويوم حنين إذ أعجبتكم كثرتكم». Хьунайн дийнахь шу дукхалло шу гӀаддигча, «فلم تغن عنكم شيئا», оцу шу дукхалло цхьанний хӀуманех хьалха ма ца дехира шу, «وضاقت عليكم الأرض بما رحبت», латта шен шуьйра хиларца готта ма делира шуна, «ثم وليتم مدبرين», тӀаккха баккъаш тоьхна дӀа ма дахара шу, боху АллахӀа Къуръан чохь. Бусалба нах кӀезиг болчу хенахь а, дукха йолчу хенахь а даккхий эскарш эшийна, амма бакъду бусалба нах шайн мостагӀалла а совбевлча, бусалба нах дукха йолчу хенахь а эшна. БиалгӀа болу бух хӀун бу, РагӀиб ас-Саржани бохуш волу дешдага, цо хӀун боху аьлча, бусалба нах хьашт бац боху цо, хӀордкеманаш дага а дина, юхабовла некъ ахь дӀа а къевлина, иштта тӀаман карзахбаха уьш хьашт бац, хӀунда аьлча оцу латтана тӀе хьабогӀуш а, тӀаман карзахбевлла а болуш, АллахӀан новкъахь къахьега а лууш, АллахӀан новкъахь дӀакхалхара деза а дезаш хьабаьхкина бу уьш боху. ТӀаккха олучо ала тарло, иштта и хӀордкеманаш дага а дина, тӀаман эскар карзахдаьккхина цу тайпа хӀума ТӀарикъ ибн Зиядел хьалха хилла ма ду. Персаша Йемен хьайоккхучу хенахь ма хилла цу тайпа хӀума. Перси хьалхаваьллачо шен хӀордкеманаш дага а дина, иштта шен эскар карзах ма даьккхина цо тӀаман, ала тарло боху. ТӀаккха хӀокхунна жоп муха ло РагӀиб ас-Саржанис? Цу тайпа хӀума керста нахера дожа тарло боху, шен хӀордкеманаш дага а дина, шен эскар иштта тӀаман карзахдоккхуш, кхин баха меттиг царна йита а ца йитина, цу тайпа хӀума керста нахера дожа тарло боху. Персаша гуттара а шайн эскар нуьцкъала тӀаман тӀетеӀош хилла бу уьш, бусалба нахана дуьхьал тӀом бечу хенахь а, гӀарадаьлла вайн девзаш долу гӀазотехь, Затус-Саласил аьлла цӀе йолуш долу гӀазотехь, цара шайн тӀемалой зӀенаш цийний дӀабихкина хилла царна бусалба нахана дуьхьал тӀом беш. Керста нахера и дожа тарло, хӀунда аьлча уьш оцу тӀамехь дӀакхалхар тӀехь сутара бац уьш, я и тӀом бан лууш бац уьш. Цундела керста нахера цу тайпа хӀума доьжча цецвала хӀума дац. Амма бакъду, бусалба нахера цу тайпа хӀума дожар иза чӀогӀа тамашийна хӀума ду. ПхоьалгӀа болу бух хӀун бу аьлча, РагӀиб ас-Саржани. РагӀиб ас-Саржанис боху, ТӀарикъ ибн Зияд санна хьекъал долуш, говзалла йолуш волу куьйгалхочуьнгара цу тайпа хӀума дожар и хьекъало тӀелоцуш дац боху. ХӀунда аьлча ТӀарикъ ибн Зияд оцу тӀамехь эша а тарло, эшча шена юхавала меттиг а ца буьтуш, цо цу тайпа хӀума дар хьекъало тӀелоцуш дац. ХӀунда аьлча цхьа де цхьаьнгахь дац, бусалба нах а эша тарлуш бу. Лакхвина волчу АллахӀа боху Къуръан чохь: «يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار». ХӀай иман диллина нах, керста нах шуна дуьхьал кхеттача, «فلا تولوهم الأدبار», аша царна баккъаш ма тохалаш. «ومن يولهم يومئذ دبره», оцу дийнахь царна букъ тоьхнарг, тӀаккха хӀоккхахь АллахӀа юкъара даьккхинчунна тӀе тидам бахийта беза вай. «ومن يولهم يومئذ دبره, оцу дийнахь царна букъ тоьхнарг, إلا متحرفا لقتال, цхьа тӀаман говзаллина а доцуш, أو متحيزا إلى فئة, я кхечу тобанна тӀевоьдуш доцуш, فقد باء بغضب من الله, АллахӀан оьгӀазлонца юха ма вахана иза, ومأواه جهنم وبئس المصير, цуьнан верза меттиг жоьжахати ма ю, ма вон верза меттиг ю иза, боху АллахӀа Къуръан чохь. ТӀаккха АллахӀа хӀокху Къуръан аят чохь хаийтина вайна бусулба нах а юхабовла тарлуш хилар. ТӀеман говзаллина далахь а, кхечу бусулба нехан тобанна тӀебоьлхуш далахь а, юха шайн метта а баьхкина, юха кечам а бина, юха а тӀаме дӀагӀор болуш. ТӀаккха ТӀарикъ ибн Зияда муха хадор бу шен некъ, кхечу тобанна тӀеваха далахь а, я тӀаман говзаллина юхавала далахь а, ТӀарикъ ибн Зияд санна говза хьекъал долуш волу куьйгалхочо цу тайпа хӀума дар хьекъало тӀелоцуш дац, боху РагӀиб ас-Саржанис. Нагахь санна цу тайпа хӀума доьжнехь а, иза чӀогӀа кхераме шариӀат доза хадор доцург кхин хӀума дац иза, боху РагӀиб ас-Саржанис. Нагахь санна иштта хиллехьара, бусулба нехан паччахьаш а, бусулба нехан Ӏелам нах а бист ца хуьлуш Ӏер ма бацара, боху. ЯлхалгӀа болу цуьнан бух хӀун бу аьлча, и шадолу хӀордкеманаш ТӀарикъ ибн Зиядан долахь дац уьш. Царах цхьадолу хӀордкеманаш лакхахь вай хьаха ма-дарра, Юлиан бохуш волу керста паччахьо дахкийтина ду бусулба нахана, хӀорш дехьабевр болуш оцу хӀордел. Шадерш а бусулба нехан долахь дац уьш. ТӀаккха муха дагадо цо? Нехан хӀордкеманаш муха дагадер ду цо, боху, юханехь дӀадала дезаш долу. Доцца аьлча, иза дийцар бусулба нехан Ӏелам нахана юккъехь хилаф йолуш, разногласие йолуш лаьтташ ду иза, цхьаболчара сацош ду иза, вукхара дохош ду иза. ТӀаккха вай таханлера мажлис вай Дала мукъалахь джизьятах лаьцна цхьа кӀеззиг хӀума хьахадарца дӀаерзор ю. Джизьят иза ахӀлул-китабо бусулба нахана луш налог ю. Цхьаболчу Ӏелам нахана гергахь, цӀаран Ӏибадат деш болчара а, мушрик наха а луш ю иза. Джизьят хӀунда луш ю аьлча, бусулба наха уьш ларбер болуш, царна тӀедеана долу мостагӀалла юхатухур долуш луш ю. Нагахь санна бусулба нах царна тӀедеана долу мостагӀалла юха ца тохалуш биссахь, яхьа а яьхьна, юханехь дӀалуш ю царна и джизьят. Цу тайпана бусулба нехан тарихехь дожа а доьжна. Джизьят кхиъна бевлла боьрша нахера бен оьцуш яц, зударшкарий, берашкарий оьцуш яц. Джизьят могуш болчаьргара оьцуш ю, цомгуш болчаьргара оьцуш яц, сакхтий дайшкара оьцуш яц. Джизьят тӀаман ницкъ кхочуш болчаьргара оьцуш ю, тӀаман ницкъ ца кхочуш болчаьргара оьцуш яц. Джизьят бехаш болчаьргара оьцуш ю, къечаьргара оьцуш яц. Джизьят хӀокху дуьнен тӀехь муьлххачу махкахь йолу уггар кӀезиг йолу налогел а кӀезиг ю. Закат ду хӀокху дуьнен тӀехь муьлхха махкахь йолу муьлхха налогел а кӀезиг. А джизьят закател а кӀезиг ю. Закат бусулба наха шайн закат бехкамаш кхочуш хилча, шарахь 2%, ах процент шайн даьхнех закат ло, амма бакъду джизьят 1 динар бен дац шарахь. Нагахь санна и джизьят луш волчо иман диллахь, джизьят цунна тӀера вахьювлуш ю. Нагахь санна и джизьят луш верг бусулба нахаца тӀаме вагӀахь, бусулба наха и шайца тӀаме варна цунна ял ю луш. ТӀаккха тахана вай мажлис вай хӀокху тӀехь дӀаерзор ю. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.